gatandatu sinu indwi suba munane sinu wa cenda kutubayo Sadukayo birabayobera turi muri Yesu turaryamanye ibanga ene data nimushima Imana turaryamanye ibanga turi muri Yesu turaryamanye ibanga akizwa muri hano turaryamanye ibanga turi muri Yesu turaryamanye ibanga ega basore mwese muri musozi icyo ndiko ndavuga muracyumva muri mwebwe nimba mucyumva mumfashe turirimbewe ko turyamanye ibanga muri Yesu turaryamanye ibanga bigenda muringa ega murabyumva yuko wari ukuri ko turyamanye ibanga nimba mubifise mumfashe tumushime ko turyamanye ibanga muri Yesu turaryamanye ibanga uko tubayeho benshi birabayobera abafarisayo n'abasadukayo birabayobera muri Yesu turaryamanye ibanga iyo niyo mana nzokorera iyo mana yo mw'ijuru iyo mana ikomeye iyo mana idasanzwe iyo nyene yaduhaye iyi mpemu niba tuyibona kubwayo amajwi yanyu ari hehe indirimbo zanyu ziri hehe shyira hejuru amajwi yanyu natavire iyo mana ni imana idasanzwe ibigirwamana byose isumukuru rwose iyo nyemewe nuwambere agira neza nuwambere haleluya w'amahoro kandi w'umuntu uyakazuka bari mu ijuru haleluya amahanga yose atumushima bari we wa mbere amajwi yose yo gupfukamira bari we mwami ganza baganza haleluya ambuko yose azogushima azokuvuga yukuru mwami yukuru wera
gatatu sinuw'indwi sinuwa munane sinuwa cenda sinuwa cumi nuwa kangahe ubuzima bwanje ubuzima bwawe urembera. Encadrere Mathieu na encadrere Baudouin baze basenga Imana. Mana wera uhambaye, Mana wera uyu mugoroba turanezerewe no kuba imbere zawe tuje kureba ubwiza bwawe, tuje kureba ubwiza bwawe. Amen. Tumeze nk'Abisirayeli basogaje ku musozi Sinayi, uturatuma ko Musa kugira ngo mwibonanire ututurire amajambo ubwoko bwawe. Amen. Haleluya. Tuje kuraba ryarindi wadusezeranira, tuje kuraba ryarindi wavugana natwe kuzoduha ubugingo budashira nitwakomeza kubana nawe. None turasanze uri uwa mbere, uri uwa kabiri, uri uwa mbere, uri kandaroyi. Amena uri uwa mbere. Turagwaye kaze mwa kino gikorane, ufate mpiri abadayimoni bariko baragendagenda. Turagwase ubushobozi bw'umwiza, turaburairo, turafasha mpiri ubushobozi bwose bw'abadayimoni. Turasabye umuriro hekano hantu. Amena. Umuriro turasabye mpemu, turasabye mpemu aboneka hano hantu. Ibibaya by'umuriro biboneka ku bakozi bawe, biboneka muri aba bantu. Amena amajambo wateguye agira ubugingo mu mitima yacu. Abaje bagowe, abaje barushe, abaje bikoreye ibyaha, batane mpemu. Urakoze mutunezereza kandi kubana natwe, ni mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Amen. Uri Alpha kandi uri Omega, utangura kandi n'uhereza. Amen. Amen. Hirya yawe nta yindi mana, Amen. kandi hino nta yindi mana izoboneka. Nebukadineza acararahira, acavuga ko nta yindi mana ishobora gukiza bene uburyo, nta yindi mana ishobora gukiza bene uburyo, nta yindi mana ifise amatwi ikumviriza atari imana yacu, nta yindi mana yumviriza abayo atari imana yacu, nta yindi mana ihoza amarira atari imana yacu, nta yindi mana izi kuvura ibikomere atari imana yacu, nta yindi mana izi kuvuga ngo mpore atari imana yacu. Haleluya. Turagushima Mana. N'abantu bahasagaje baje bameze nka kwa kundi Yohana
yari mu kizinga Patimo ari wenyene atari ndijimwe yumva atawundi muntu umwe yamusangayo ariko Imana yacu idacigwa inzira Yesu wacu adacigwa inzira azayumva amajwi asuma azayumva amajwi y'ubushobozi bwinshi azayumva ukuboko kumukozeko azayumva ukuboko kumukozeko azayumva ijwi rimuhamagaye ahindukiye kuraba uramubwira ngo ni jewe Yesu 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 nari narapfuye ariko undi muzima kandi ubuzima byose ndisubizunguruzwa n'ubucuti bw'ikuzimu ni jewe Yesu ni jewe Yesu genda genda kora ku muntu wese kora ku muntu wese sanga umuntu wese amaze igihe ari muri Patimo musanga Yesu. Hallelujah. Achieve, hallelujah. Hallelujah. Turagushimiye Mana ubwiza bw'Imana bube hano ubwiza bw'Imana butwikira abakozi ubwiza bw'Imana bube muri iki kibanza uko wateguye porogaramu yose Mana ariko ugenda vy'ukuri urayishigikira abantu bose bava kuri uyu musozi wacu twabonye Imana urakoze turagushimiye abanyabyaha bihane abafise ingwara zikire abantu babona Imana turagushimiye kuri hano icubahiro n'inganji yawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.